Arkadaşlar Temu'dan ha böyle bir şey aldım. Bu köpek kaçırıyormuş. Bilmiyorum ne kadar etkili olur. Basınca köpek kaçıyormuş. Bakalım köpek kaçacak mı yoksa bana saldıracak mı? Şimdi bir köpek gördüm. Bir deneyeceğim. Bakalım ne kadar etkili. Bakalım. Evet. Hakikaten etkiliymiş ya. Hemen kaçtı köpek ya. Arkadaşlar çok etkili. Acayip köpek var ya. Aldı yürüdü ya. Bir de bununla deneyelim arkadaşlar. Etkili mi? Evet. Gerçekten çok etkili ya. Çok uslu duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi bakalım. Bu nasıl bir mübarek bir şey. Arkadaşlar köpek roket oldu ya. Evet, bir de bunda deneyelim arkadaşlar. Bakalım durum ne olacak. Evet, etkili görüyorsunuz. O da kaçtı. Arkadaşlar gerçekten saat şu anda 2'yi boyladı. Bakalım bu köpek zaten kalkmış ama etkili olacak mı merak ediyorum. Allah'ım bu ne mübarek bir şey arkadaş. Köpek bırakmadı resmen. Şu anda köpek havlıyor arkadaşlar. Dalabilir. Ben de köpek savarı basıyorum şu an. Bakalım ne olacak. Bak o kadar basit. Bak. Evet bir köpek daha gördük. Sizce etkili olur mu? Sabaha kadar köpek arayacağız. Uzaktan. Bu sefer çok uzaktan basacağım. Bakayım. Gel. Bakın arkadaşlar bu kadar basit.